Паян Раҫҫейри искусствӑсен каҫӗ иртет. Ӳнер пӗрлештерет ҫакӑн пек чӗнӳпе иртекен акцие ҫулленех йӗркелеме йышӑннӑ. Пӗр лапамрах тӗрлӗ искусство жанрӗпе паллашма май парать вӑл. Анчах Питӗрте траур пулнӑ май культура министерстви паянхи программӑран хаваслӑ пулӑмсене кӑларма ыйтнӑ. Республикӑри ҫӗрлехи мероприятисем пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫулсерен Раҫҫейри библиотекӑсем, музейсемпе театрсем чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫӗрлечченех ӗҫлеҫҫӗ. Мероприятин тӗп тӗллевӗ – ӗҫ хыҫҫӑн ҫынсене культура пурнӑҫне явӑҫтарасси. Акцие хутшӑнакан учрежденисем ҫак кун тӗлне ятарлӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Ытларах чухне ҫынсем куракан вырӑнӗнче ҫеҫ мар, вӗсем хӑйсем те пулӑмсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, паян Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ Шупашкарти классика капеллӑпа сӑн ӳкерӗнме сӗнет. Унсӑр пуҫне йывӑҫран касса кӑларма вӗрентеҫҫӗ. Ӳнер каҫӗ кунта 14 сехетрех пуҫланчӗ. Ҫамрӑксен театрӗ ӳнер улахне чӗнет. Иосиф Трер паянхи искусствӑпа кӑсӑкланакансемпе пӗчӗк залта пухӑнса куҫа-куҫӑн калаҫасшӑн. Малтанах пурте чӗрӗ сӑмах спектакль курӗҫ. Унтан паянхи искусство мӗнле ҫул-йӗрпе аталаннине, поэзири, музыкӑри, театрпа дизайнри ҫӗнӗ жанрсене сӳтсе явӗҫ, Чӑваш Республикин бренчӗ тавра калаҫӗҫ. Хӑнасен йышӗнче Татьяна Ильина журналист, Георгий Фомиряков художник, Владимир Янтуш юрӑҫ, Павел Попов дизайнер. Ӳнер каҫӗ куракансене ҫеҫ мар, культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсене ҫӗнӗлӗхсене ӑша хывма хистет. Акӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти таврапӗлӳпе истори музейӗ Ӗмӗлкесен театрне кӑтартӗ. Спектакле музей ӗҫченӗсем хӑйсем тӗллӗн лартнӑ. Арт-лапамра вара ҫутатакан сӑрӑсемпе усӑ курса кашниех пӗчӗк ӳкерчӗк тума пултарӗ. Кунтах ҫак техникӑпа тунӑ картинӑсемпе паллашма пулӗ. Ӳнер каҫне хутшӑнакан учрежденисем тӳлевсӗр ӗҫлеҫҫӗ.